Saluton al ĉiuj, jen doktoro Loĉo. En viaj komentoj mi trovis interesan demandon pri kiel oni studas ekstersunsistemajn planedojn. Kaj fakte mi volas fari filmeton pri tio, sed antaŭ mi volas fari filmeton pri kiel oni malkovras tiujn planedojn, ĉar la rimedoj estas similaj. Sed mi pensis, ke fakte estas jam interesaj aferoj rakontindaj pri kiel oni malkovris planedojn en nia sunsistemo. Do hodiaŭ mi diskutos pri la metodojn uzatajn por malkovri planedojn en nia propra sunsistemo. Kaj la unua metodo kiu estis uzata estas simple rigardi la ĉielon per nudaj okuloj. Ĉar fakte la homoj en la antikveco kaj la prahistorio ili povis rigardi la ĉielon kaj ili sendube havis pli belan ĉielon kun multe pli da steloj. Kaj ili observis la ĉielon kaj rimarkis, ke la stelfiguroj kaj la steloj ŝanĝiĝas kun la jaro, ĉar la planedo, la tero moviĝas ĉirkaŭ la suno, kaj ankaŭ la ĉielo dum la nokto rotacias, ĉar la tero rotacias sur sia akso. Sed ili ankaŭ rimarkis strangajn stelojn, kiuj ŝajnis movi rilate al la aliaj steloj. Kaj eĉ pli strange, kelkaj el ili moviĝis ekzemple orienten kaj poste malrapidiĝis kaj iris reen kaj denove antaŭen. Do tiuj strangaj movoj faris, ke ili rimarkis, ke tiuj steloj ne estis ordinaraj steloj. Kaj fakte tiuj steloj estis vagantaj steloj. Vagantaj steloj, interesa, ĉar el la greka vaganta stelo, vaganta estas, vagantulo estas planetes, kiu iĝis planedo en Esperanto. Tiel la homoj malkovris kvin planedoj, Merkuro kaj Venuso, kaj ankaŭ Marso, Jupitero kaj Saturno. La dua metodo por eltrovi planedojn estas simple uzi teleskopon. Fakte la teleskopo estis inventita en Nederlando kaj estis unue uzata kiel observilo por milito sur la tero, sed Galileo, la itala fizikisto, estis la unua kiu havis la ideon direkti ĝin al la ĉielo. Kaj kun siaj teleskopoj li observis Jupiteron. Kaj en la 7 de januaro 1610 li observis Jupiteron kaj trovis, malkovris steletojn, kiuj estis proksime de Jupitero, sed dum la sekvaj noktoj la punktoj moviĝis, ŝajnis moviĝi dekstren kaj maldekstren ĉirkaŭ Jupitero. Kaj fakte li komprenis, ke tiuj ne estis steletoj, sed fakte estis la satelitoj de Jupitero. Kaj kun la sama metodo multaj aliaj lunoj estis malkovritaj ĉirkaŭ Marso, Jupitero kaj Saturno. Ni iru antaŭe en la tempo, kaj la jaro nun estas 1781. William Herschel, la brita astronomisto, konstruis teleskopon por observi la ĉielon, kaj ili uzis ĝin por trovi stelojn kaj kometojn. Kaj unu nokto, la 13 de marto 1781, li observis la ĉielon kaj li rimarkis objekton, kiu moviĝis en la ĉielo, kaj unue li pensis, ke temis pri kometo. Sed li rapide rimarkis, ke tiu kometo ne havis voston kiel la aliaj. Kaj fakte li finfine komprenis, ke temis pri planedo. Kaj tiu planedo ni nun konas sub la nomo de Urano. Ni iru ankoraŭ en la tempo, kaj nun ni estas la 1 de januaro 1801, kaj Giuseppe Piazzi, itala astronomisto, observis la ĉielon, kaj tiu nokto li rimarkis alian punkton, kiu moviĝis en la ĉielo. Kaj fakte tiu punkto estis la unua asteroido Cereso. Cereso estas la plej granda asteroido en la asteroida zono inter Marso kaj Jupitero. Li komence estis konsiderata kiel planedo, sed kiam la pluraj multaj asteroidoj estis malkovrataj,
la homo ŝanĝis la statuson de Cereso de planedo al asteroido. Kaj finfine unu el la plej famaj ekzemploj de tiu metodo estas la malkovro de Plutono. Fakte Clyde Tombaugh estis astronomisto kiu laboris en la observejo de Percival Lowell. La laboro de Clyde Tombaugh estis rigardi fotografiaj plakoj prenitaj de la cielo, kaj unu nokto, la 18 de februaro 1930, li rimarkis punkton kiu moviĝis inter du fotografiaj plakoj. Kaj fakte tiu punkto estis Plutono. Do kiam Plutono estis malkovrita, ĝi estis konsiderata ankaŭ kiel planedo, sed post la malkovro de multaj similaj objektoj, Plutono estas nun konsiderata kiel nana planedo. Tiu metodo kun fotografiaj plakoj estas aŭ simple fotografiaĵoj estas tre uzata nun kaj estas la ĉefa metodo per kiu oni trovas asteroidojn, kometojn kaj tiel plu. La tria metodo por malkovri planedojn kaj laŭ mi unu el la plej interesaj estas per papero kaj krajono. Jes, per kalkuloj fakte. En la deknaŭa jarcento post la malkovro de Urano, la sciencistoj rapide kalkulis la orbiton de Urano kaj ili rimarkis, ke la kalkuloj ne akordis kun la mezuroj fakte. Kaj unu el la hipotezoj por ekspliki tion estas, ke hipotezan planedon troviĝas preter Urano kaj perturbas la orbiton de Urano. Kiam tiu planedo estas preter Urano, ĝi altiras Uranon kaj akcelas ĝin. Sed kiam la planedo estas malantaŭ Urano, ĝi denove altiras Uranon kaj malrapidigas Uranon sur sia orbito. Kaj tio povus klarigi, kial la orbito de Urano ne korespondis kun la kalkuloj. Du astronomistoj, John Couch Adams en Britio kaj Urbain Le Verrier en Francujo, decidis kalkuli la mason kaj la orbiton de tiu hipotezan planedon. Ili ambaŭ trovis similajn rezultojn, sed Le Verrier estis la unua, kiu publikigis siajn rezultojn, kaj la 31 de aŭgusto 1846 Urbain Le Verrier publikigis sian taskon de la orbito kaj de la maso de tiu hipoteza planedo. Sekve li skribis al kolegoj, al aliaj astronomistoj, kaj donis al ili instrukcioj kiel kaj kie trovi la planedon. Kaj fakte la 23 de septembro 1846 la germana astronomisto Johann Galle trovis Neptuno je unu grado de la antaŭ kalkulita pozicio de Le Verrier. Kaj tiu planedo ni nun konas sub la nomo de Neptuno. Nu, fakte, Le Verrier kaj Adams havis iomete da ŝancon, ĉar ili ambaŭ mistaksis la distancon de Neptuno al la Suno kaj sia maso, sed tamen la rezulto estis sufiĉe impresa porque multaj homoj vidas tion kiel granda sukceso de la ĉiela mekaniko. Fakte la sukceso estis tiel granda, ke Le Verrier pensis uzi la saman metodon por klarigi la strangan orbiton de Merkuro, kaj li supozis, ke eble troviĝis planedon pli proksima al la Suno ol Merkuro, kiu povus klarigi, kial la orbito de Merkuro ne korespondis kun la mezurojn. Sed fakte la planedo neniam estis trovita, ĉar la planedo simple ne ekzistas. Kaj estas nur kun la ĝenerala relativeco de Einstein, ke oni komprenis kaj oni povis klarigi la orbiton de Merkuro. Tiu metodo ankaŭ povus trovi novan planedon, ĉar estas multe da objektoj en la Sunsistemo preter Plutono, preter Neptuno, kiu fakte nomiĝas transneptunaj objektoj. Kaj tiuj objektoj havas vere strangajn orbitojn, kiu povas esti tre malproksime de la Suno,
kai kiui povas havi grandan discentrezzo, do la malsamo inter la plej proxima punto alla suno kai la plej proxima punto alla suno estas tre granda. Sed kiam vi rigardas la orbitoj de tiuj astroj, la periastro, la punto la plej proxima alla suno, estas pli malpli en la sama parto de la sunsistemo. Kaj kelkaj sciencistoj pensas, ke tiu aranĝo estas kaŭzita de nekonata planedo, kiu povus esti simila al Urano aŭ Neptuno en maso, kaj kiu povus troviĝi tre fore en la sunsistemo, kaj tial ni ne ankoraŭ trovis ĝin. Do eble en la venontaj jaroj ni aŭdos pri la malkovro de novan planedon, de la naŭan planedon, sed nu, eble. Dankon al ĉiuj por via atento. Kiel vi rimarkis, mi estas en mia oficejo, do vi povas vidi kie mi laboras ĉiutage. Mi volas danki vin kore, ĉar mi jam havas pli ol 100 abonantoj, kaj vere estas mirinda por mi. Dankon al vi ĉiuj. Mi neniam pensis atingi tiun nombron tiel rapide. Do mi vere ĝojas, ke vi ŝatas la filmetojn, kaj mi vere ĝojas, ke mi povas montri al vi pri kio mi laboras. Dankon ankaŭ por viaj komentoj. Mi ne respondis al ĉiuj komentoj, sed mi legis ĉiujn, kaj vi havis vere interesajn demandojn, do mi promesas, ke mi provos fari filmetojn pri tio. Kiel kutime, se vi volas helpi, ŝatu la filmeton, diskonigu ĝin kaj abonu la kanalon. Tio estas por mi la plej bona maniero por helpi min kaj kuraĝigi min. Vere via subteno gravas por mi, kaj per ŝati kaj per diskonigi la filmeton vi vere helpas min. En la venontaj filmetoj mi parolos pli pri kiel oni malkovras ekster sunsistemaj planedojn kaj kiel oni studas ilin. Mi ankaŭ faros sendube kelkajn filmetojn kiel vlogoj. Mi volas ankaŭ pardonpeti por la longa tempo inter filmetoj. Mi faras tiujn filmetojn en mia libera tempo, kaj kiel multaj homoj, mi ne havas tiom da libera tempo, do mi faras tiujn filmetojn kiam mi povas, do la filmetojn aperas kiam mi povas aperigi ilin. Dankon al ĉiuj, ĝis!